Wawar majanten nénten prasida lempas saking pamargin upacara agama ring Bali. Makudang-kudang soroh lawar prasida kakantenang ring soang-soang wewidangan ring Bali. Olahan lawar prasida nganggén lakaran daging bawi, ayam, wiadin bébék. Olahan lawar ketahipun nganggén basa genep. Ring satunggil pamargin parikrama adat ring Bali setata kategepin antuk olahan lawar. Antuk punika, ring pamargin Twin Lake Festival kadagingin antuk lomba nglawar sané nganggén lakaran daging dolong. Tetujon lomba wantah nguningayang kawéntenan kuliner khas Bali majeng krama pamekas yowana, mawinan nénten kantos katilarin. Di daerah saya, Sugio, yang ciri khasnya tadi jukut ares. Jukut ares, ya. Bahan dasar itu dolong sama gerbong atau pisang. Nah, yang membedakan, Pak, dengan kuliner yang lainnya dari Busung Wisnu itu, Pak, apa, Pak? Rasa ada, kalau di daerah Sugio, mungkin daerahnya agak ingin panas, atau terus sedikit agak kerasa gitu. Agak pedas, ya? Pedas, ya. Ngolah daging dolong majanten nénten dangan, mawinan para pamilet mangda wikan ring racikanipun. Antuk punika kawéntenan sé wiadin daun jeruk sering kaanggén ngicalang andih ring dagingipun. Ini, kalau mengolah bebek, itu sangat memiliki aroma yang tajam. Ya, gunakanlah bumbu yang membuat aroma itu menjadi hilang. Contohnya, serai, ya, daun cingulun. Daun cingulun mungkin ya awam, tapi itu harus, itu banyak ada di kebun-kebun. Nah, itu, apa namanya, daun jeruk, daun salam, laos. Nah, itu dulu dimasukkan di dalam perebusan itu supaya menghilangkan aroma tajam dari daging. Makudang-kudang olahan kakaryanin sakadi lawar tlungah, lawar gedang, lawar nangka, saté lilit, saté kablet, sané kaadungang sareng jukut ares. Komang Yud.